Cher Castel théodoricien, dans le cadre des fêtes Jean de La Fontaine virtuelles sur le thème de l'amour, la médiathèque vous propose la lecture d'une lettre de Madame de Lavallière adressée à Louis XIV. La duchesse fut la première favorite du roi Soleil et celle qu'il aima uniquement pour lui-même et non pour son statut. Après qu'elle eut donné au roi un amour véritable, sincère et inconditionnel, après avoir connu le triomphe et la déchéance, l'humiliation, Louise, dans une dernière lettre, annonce au roi sa volonté de se retrancher au couvent. Lettre de Lavallière à Louis XIV. De la pompe du Louvre, ici que tout diffère. Moi, languir dans un cloître, ô ciel, que viens-je y faire? Moi, dompter mon amour? Moi, prononcer des vœux? Ah, plutôt... Mais hélas, fais-je ce que je veux? Avant de consommer cet affreux sacrifice, que d'efforts sur mon âme il faudrait que je fisse. Que dis-je? Quelques mots qu'ils puissent m'en coûter, et il faut bien m'y résoudre, et je vais tout quitter. Grand prince, ce parti qui seul me reste à prendre, après tous mes malheurs, ne doit plus vous surprendre. J'ai vu s'éteindre un feu qui ne dut point finir. J'ai cessé de vous plaire. Il faut bien m'en punir. Hélas, j'avais si bien prévu mon inconstance que de mes surveillants trompant la vigilance, au fond d'un cloître un jour je courus me cacher. Vous-même, dans l'instant, vîntes m'en arracher. On croit tout quand on aime. Agneau faible et sensible, je suivis sans effort un si dangereux guide. Qu'il vous en coûta peu pour vaincre mes refus. Mais vous m'aimiez alors, et vous ne m'aimez plus. Louis, est-il bien vrai qu'au mépris de mes larmes, pour toi le changement est aujourd'hui des charmes? Quelle est donc la beauté qui me ravit ta foi? Hélas, en est-il une aussi tendre que moi? Se peut-il qu'en un jour mes toilettes passées soient de ton souvenir à jamais effacées? As-tu pu sans pitié percer ce triste cœur? Un jour, me disois-tu, là du pouvoir suprême, que rarement un prince est aimé pour lui-même? L'amour, le tendre amour qui me tient sous ta loi peut seul me consoler du malheur d'être roi. Oui, périsse le ciel et la nature entière si je cesse un instant d'adorer la Lavallière. Et quoi? Par tes serments tant de fois outragés, ce ciel subsiste encore, et ton cœur est changé. D'où vient, cruel amant, ne te suis-je plus cher? Qu'ai-je fait? Par quel crime ai-je pu te déplaire? Ingrat, tout mon malheur est de te trop aimer. Dans quel sein voudras-tu, si tu brises nos chaînes, épancher désormais tes plaisirs et tes peines? Consulte bien ton cœur, la vie, hélas, sans moi peut-elle avoir encore quelque douceur pour toi? Lorsque la vérité, ce grand juge des rois, viendra chez nos neveux faire entendre sa voix, alors de nos erreurs on parlera peut-être. On saura que ce roi partout victorieux, ce roi si bienfaisant, si grand, si glorieux, pour moi seul, eut une âme inflexible, cruelle, qu'il trompa sans pitié ce cœur tendre et fidèle. Et que me punissant de l'adorer toujours, il s'est toi fait un jeu de m'empoisonner mes jours. Veux-tu de cette tâche obscurcir ta mémoire? Veux-tu que l'avenir, en admirant ta gloire, dise « Louis fut grand, mais, parjure et trompeur, il ne mérita pas de conserver un cœur. » Cher prince, cher objet de ma flamme insensée, oui, tu règnes toujours au fond de ma pensée. Toi jadis alarmé de mes moindres ennuis, peux-tu m'abandonner dans l'état où je suis? Une amante, pour toi, descend à la prière. Oui, cher prince, à tes pieds vois tomber la Lavallière. Rends-moi ton cœur, ta foi. Viens, je te tends les bras. Viens partager mes feux. Pourquoi ne viens-tu pas? Mes prières, mes pleurs, et quoi? Rien ne te touche? Tu ne fus pas toujours si dur et si farouche. Mais j'ouvre enfin les yeux. Le ciel veut m'éclairer. Si tu séduis les cœurs, c'est pour les déchirer.
Pardonne, je m'égare. Je devrais peut-être, dans l'infidèle amant, respecter plus le maître. Et que font mes mots, la grandeur et le roi? Je ne vois qu'un mortel insensible, sans foi, qui, rompant les doux nœuds où j'étais asservi, m'arrache, avec son cœur, le bonheur et la vie. C'en est fait. Sur la terre, il n'est plus rien pour moi. Cruel, en te perdant, je perds tout avec toi. Qu'on abuse aisément un cœur tel que le mien. Par un chemin de fleurs, conduite dans l'abîme, j'ignorais en tes bras que l'amour fut un crime, mais que j'ai payé cher ce dangereux plaisir. Louis, de mes erreurs, oui, tu fus la première, c'est toi, c'est encore toi qui seras la dernière. Dieu seul, Dieu qu'en ce jour je choisis pour époux doit régner sur un cœur qui ne vit plus pour vous. Dans ce tombeau sacré dont l'horreur m'épouvante, il faut donc pour jamais m'ensevelir vivante. Adieu, que votre sort soit plus doux que le mien. En renonçant à vous, hélas, je sens trop bien que je n'ai pas longtemps à souffrir la lumière. Puissiez-vous ne jamais regretter la Lavallière. C'en est fait. Pour toujours, je me consacre à Dieu, cher prince, et je vous dis un éternel adieu. Voilà comment, à l'époque, une âme noble et pure réagissait au crépuscule d'une relation amoureuse. Notre bon Jean aurait pu dire, aux grands mots, les grands remèdes,